Hacia Belén ya se fueron. Detengámonos un poco. Casi a mí me vuelven loco con las coplas que pidieron. Mas yo no di paso atrás y por fin ya me han dejado. Cuando se hayan alejado, ya seguiremos detrás. ¡Ay! ¡Ay, Zabulón! ¡Zabulón! Precisa que nos marchemos de aquí. Estoy asustado. ¿Qué te pasa? ¡Ay, Zabulón! ¿Vienes cansado? Vi venir aquí un bulto hacia mi derecho sin alejarse ni huir. Brilló una llama rojiza. Y luego un denso pavor lo llenó todo al alrededor. ¡Atiza, mentira, atiza! ¿Mentir? Si visto lo hubieras, cual yo lo vi. Desatino, te mueres por el camino. Nacor, que tú siempre exageras. Que no, Zabulón, que bien lo vi. Verse el asunto merece y lo merece y se ofrece. Zabulón, vámonos de aquí. Espérate otro poquito porque la prisa no es tanta. Vamos, hombre, levanta. Bien descansar necesito. ¿Que no te levantas? No, me quedo. ¡Santo Dios del cielo santo! ¡El bulto! ¡Zambopa! Pues es verdad. Se levantó. ¡Huyamos! No, será mejor que hagamos frente a quien sea. Peleaguda es la tarea. Pero huir aún es peor. ¿Y qué podemos hacer? Veremos. Va, por de pronto yo me agarro. Tú en mis hombros te pondrás y un gigante formaré. Va, de acuerdo. Va. Ya, una. ¡Ay! Va, ya. Aguanta. Viene. Levanta. Ahí. Pon. Va, que va. Zabulón, vámonos de aquí. ¡Viene! ¿Quién va? ¡Habla tú que yo no puedo! ¿Quién va, digo? Un miedo que llevan 2 medios hombres. ¿2 medios? No sé explicar. De tal fenómeno dudo. Yo lo explico. El uno es mudo y el otro no sabe andar. Si no quisiera tu gracia. ¡Satanás, rey! ¡Dios eterno! ¡Vengará vuestra falacia, miserables burladores! Venimos en ojos. Nos mira. Y con esos ojos que me dan estos temblores. ¡Vais al punto a contestar! Soy mudo y hablar no sé. ¡Venid acá, si no! Si no, ¿qué? De miedo no puedo andar. ¿Tú tienes la culpa de esto? ¿Yo tengo la culpa? Sí, de haber dejado aquí cuando te dije de preso. ¡Por vuestra condenación, venid! Que vaya a su padre. Tal que os cuadre me daréis contestación. ¿Qué quieres de nosotros? Yo sé que vuestro cariño os lleva a agarrar a un niño. Voy rato tras de vosotros. El camino me debéis indicar. ¡No lo encuentro! No acierta a encontrar. Debe ser corto de vista. ¡No lo hallo! ¿Dónde está? ¿Un velo mi vista ofusca? Nacor, mientras él lo busca, huyamos. ¡Venid acá! ¡El camino me tenéis que indicar! ¿Qué camino era seguir para dar al tierno infante? ¡Auxilio, potente! ¡Nueva clemencia! La tierra empieza a alegrarse y las tinieblas a huir.
Esas voces de la altura, ¿por qué se han dejado oír? El cielo se vence firme. El canto llega hasta mí como el eco de un misterio que yo no sé definir. Mas lucharé, tengo alientos y se va a vencer al fin. ¡Satanás! Es vana tu lucha, es necio tu orgullo vil. Queda por siempre abatido ya tu poder infernal. Arcángel negro del mal, queda por siempre vencido. Si Dios me arrojó del cielo y en negro abismo me encierra, ¿por qué no deja la tierra a voluntad de mi anhelo? Yo era el arcángel más hermoso, contra él quise rebelarme, y él decretó sepultarme en el antro pavoroso. Luego torturarme quiso y hacer mi mal más profundo, y creó el mundo, este mundo que es reflejo del paraíso. De su imagen y semejanza puso al hombre acá en la tierra, y yo le declaré la guerra luchando con esperanza. Y para robar su gloria, un día inventé el pecado. ¿Por qué, si tanto he luchado, hoy me quitas la victoria? Porque el poder sin segundo de Dios castiga tu anhelo. Ayer te arrojó del cielo y hoy te arroja de este mundo. Y para dejar abatido tu orgulloso y necio ser, no hay a Dios, sino una mujer, es por quien él te ha vencido. Yo en pos de la victoria correré, aunque no te cuadre. Satanás, la Virgen ya es madre. Mira la cuna de Dios.